Gqibele into yesiXhosa for namhlanje kuba sizazijonga ezinye sizawuncokola isiXhosa madoda singamaXhosa. Okay, ithi isitya esihle asityiwa. A beautiful dish is not eaten. Isitya esihle asityiwa, nasitya esihle but ke asityiwa. Beauty or appearances alone are not enough. Zonelanga. Substance matters. So ke ngoku isitya esihle asityiwa. Yabona isitya nawe nasitya kokwenu usibone uba isihle sithi but unokwazi usitya. Into ebalulekileyo kusasitya into phakathi kukutya. Yabo ukutya uba kurayithi na, kumnandi na. Ukwazi usitya sibe sihle, ukutya kube kubi. Akwazi uba umntu ube mhle apha ngaphandle ubone hey sisimathatha lo mntu ihoshkara haha but phakathi ubolile. Yinyani umkezelile. Yinyani. It's a reality that we face, most of us. Uyakwazi sitya sibe simbi kodwa ukutya okupha akumnandi yegam. Yabo so sitya esihle si andithethe nge-relationship ngoku andixesha lomjolo. I'm talking about leadership roles. Yabo umntu xa umbona uthi ndizawuba yinkokeli yenu. Yabo zanisa emhlabeni othenjisiweyo ubona abantu i-politicians sanijonga ubuso uba mhle. Jongani phakathi bakhe integrity yakhe izenzo zakhe. Yabo amagama akhe nezenzo ubambelana. Umntu akwazi uthetha nje yabo angenzi. Fane sitya sibe sihle but ukutya kungabi mnandi ngaphakathi. So yeah, integrity over superficiality. Isitya esihle asityiwa. SisiXhosa eso.